But yuh see di way mi raw and natural, nobody cyaan buy mi out. Nobody nah mek mi belittle myself inna publicity stunt. Somebody hurt mi, and mi feel awful and shame, and mi Welcome back, viewers and the subscribers, to another video and well on the channel. Bless up, bless up first and foremost. Unu know the drill, mi a go ask unu fi subscribe before watching, 'cause we a go talk about what the description of the video seh. With that said, guys, we a start it with, yuh done know the whole mix up and drama weh a go on inna media. And Drake drop him new album called Certified Lover Boy, yuh done know. And people dem a inquiry and a seh, "Where's Popcaan?" Yuh done know, and ting. And it look like Queenie right. Weh, Drake don't like yuh? Jah know, star. Yo, guys, mi nuh inna that, yuh know. But anyways, the people dem a gwaan like dem want him deh pon the album more than him want fi deh pon it. If unu get mi, yuh see mi? But right now, Queenie state some facts the other day, and it a, yuh done know when yuh seh give it some time and it reveal a that a gwaan. So Queenie, dem seh Queenie a lead right now. And with that said, yuh done know, guys, our last word is inna everything. Said we. Come here. What is a publicity stunt? Mi nuh understand, 'cause mi see the something a go round, yuh know, and mi a seh, is this a meme or this is for real? Mi wake up this morning and see how much people send mi it. This is the time of morning mi wake every God Almighty morning. Seh mi peace with Father God. Amen. So let it be. God is not dead. He's alive. In everything yuh haffi put God first. But here I know. Whoever see the something weh go round seh if yuh want verify yuh account, yuh fi contact dem. Right now, mi have 200 and odd thousand followers. And if mi did a buy followers, buy likes, buy comment, mi woulda have blue tick. But yuh see the way mi raw and natural, nobody cyaan buy mi out. Nobody nah mek mi belittle myself inna publicity stunt. Somebody hurt mi, and mi feel awful and shame, and mi rebel. I don't know weh yuh lot up a look. Unu a look money offa mi. There's a difference. Unu, yuh see how much views mi have pon Instagram? Everybody a seh, "Put it pon YouTube 'cause yuh a get money." Mi nuh want no money because dem hurt mi and mi a vent and mi a rebel. And mi is a warrior. In the name of Jesus, Queen shall have a victory. Publicity stunt. I find that rather insulting to me as a queen. But yuh know what? Life come with every likkle thing. Mi just want mek this clear fi all look at. All none a myself, mi nuh know if the post weh a go round, if it's a fake something or what. But unu nuh draw mi name inna no nothing, man. Unu know mi nuh buy out people business. Mi nuh buy out people business, and if people nuh interfere mi, yuh know, mi one of the craziest, most lively somebody, yuh know. Nobody can pay mi fi sell my soul. Nobody, 'cause mi nuh put nobody more than mi. And mi nah cuss and bawl fi nobody like mi. I'm just clearing the air. Not a public, Queenie. 10, 9, 8. It's getting so annoying. But what to do, Queen? You are the queen. Just put Father God with the Psalms book. To God be the glory. Great things he has done and give us the victory again and again. Praise the Lord, praise the Lord, let the world hear his voice. Praise all who a blog, a sklag and a muggle. Unu allow mi, man. Yuh know, unu allow mi. Yuh nuh notice how mi put it pon Instagram. Mi coulda collect mi likkle change, likkle lunch money offa YouTube, dash dem up pon YouTube, 'cause mi know seh it woulda sell. But no, people hurt mi and mi have done, done, done. Who know hold on, dem know seh at every end of the video, there's a live video. So if yuh nuh enjoy the video, yuh must enjoy the live video, sure. Songs to release, man. Nuh worry yuhself. When I hear bird, a di money a come in. Gyal a drop jaws and mi body a shub in. Gyal know man a star just like Wolverine, but a nuh X-Man. This a X-Gang, yuh know what I mean? Bird. A di money a come in. Gyal a drop jaws and mi body a shub in. Gyal know man a movie star like Wolverine, but a nuh X-Man. This a X-Gang, yuh see weh mi mean? Mi nah go no more. Unu go look fi song likkle more. Mi seh unu gwaan go look fi next song. Thank you. DJ Kirk, yuh think mi a ramp wid dem? Wait. Dem know mi a movie star, but mi a nuh Wolverine. A nuh X-Man, this a X-Gang, yuh see weh mi mean? Yeah. What a beg yuh? Di song name I'm the Bird. Come like yuh nuh hear bird. Come like yuh nuh hear bird. Yuh nuh hear bird inna di song. Eh? Yuh nuh hear di bird inna di song. Eh? Yeah. I'm the bird. Look pon mi cover work and yuh see it. I'm the bird. Go like yuh see song over deh. Hot song, yuh know. Mama, mi nah get no haircut, mama. Mi nuh want no haircut, mama. Bird call. A di money a come in. Gyal a drop jaws and mi body a shub in. Gyal know man a movie star like Wolverine, but a nuh X-Man. This a X-Gang, yuh see di pree. A di money a come in. Gyal a drop jaws and mi body a shub in. Gyal know man a movie star like Wolverine, but a nuh X-Man. This a X-Gang, yuh see mi break. Yeah, man. Yeah, man. Oh, bird sound. Bird, a bird sound. A bird sound. A so bird sound. I pray mi father, father. Everything up. Bredda, unu nah hear. Yuh see, yuh notice seh unu nuh hear mi talk to unu. Yuh nice looking, yuh nuh hear, so yuh did think mi bad. But mama, yuh nuh easy. So mama, all these times yuh did think mi bad looking. A one bwoy pick di Black Madge have, yuh know. One and a half. 'Cause mi have a lesbian sister who think she a man. But she a half, mi a full one. But hear mi a seh to yuh. Mama, mi bathe off, man. Mi bathe off and put on some clothes. This man a go pon di road, go do some business. Yuh know what I mean? 'Cause yuh know my party is Monday, so I gotta go take care of some business. Mi nuh know, mi keep it real, mi nuh know why, go like dem waan come change up mi bird sound over here and look like dem nuh hear. People, yuh done know tomorrow reach pon a Friday, don't it? Yes.